Шел те, чӑваш чӗлхипе калаҫакансем сахалланса пыраҫҫӗ. ЮНЕСКО ӑна ҫухалакан чӗлхесен йышне кӗртнӗ. Паян чӑваш чӗлхи Шупашкарта пурӑнакансен пурнӑҫӗнче мӗнле вырӑн йышӑнать? Ҫак ыйтупа пирӗн корреспондент Светлана Алекимова ҫынсене чӑрмантарчӗ. 2000-мӗш ҫулта тӗнчери пӗтӗм халӑх тӑван чӗлхе кунне паллӑ тӑва пуҫланӑ. Паян Шупашкар ҫыннисем чӑваш чӗлхипе час-часах калаҫаҫҫӗ-и? Халех ыйтса пӗлетпӗр. Наци телевиденийӗ салам. Паян уяв пулнине пӗлетӗр-и Ҫук, пӗлместпӗр. Тӑван чӗлхе уявӗ паян. Сирӗн тӑван чӗлхе чӑвашла пулӗ? Чӑвашла, да, чӑваш. Чӑваш чӗлхипе час-часах усӑ куратӑр-и Ҫук, чӑваш чӗлхипелле. Калаҫмастӑр-и? Ҫук. Хамӑр килте упӑшкапа кӑна, ачисем вырӑсла. Чӑвашла яланах калаҫатӑр-и Нет, ҫук. Ҫук? Я плохо, честно говорю, разговариваю на чувашском. С родителями, да, по-чувашски. Отвечаю. Бывает иногда. Но очень редко разговариваю на чувашском, не знаю почему. А пирӗншӗн чӑваш чӗлхи лайӑхрах, Килте конечно. чӑвашла, хулара вырӑсла. Чӑваш чӗлхипе вара час-часах усӑ курать-и? Пурмаях. Пурмаях ӑҫта? Килте? Килте. Эпӗ яланах чӑваш чӗлхипе калаҫатӑп. Эпӗ вырӑссене те малтан чӑвашла кала ыйтса пӑхап. Каланӑ чӑвашла пӗлмест-ҫке, вырӑсла калатӑп. Ман ҫуралнӑ чӗлхе вӑл, аттен калаҫнӑ чӗлхе.